Helo, Iwan sy'n yma, Neuadd PJ yn rhoi fideo bach i ddangos sut i gael prawf Covid-19 heb symptomau yn y Brifysgol. Bydd rhaid ni chi fynd i brif adeilad y Brifysgol, dilyn arwyddion prawf ac yna mynd trwy drws gwylod. Ar ôl i chi sanitiser dwylo chi, chi'ch fynd i desg y dderbynfa lle fydd aelod staff yna yn dangos barcod i chi sganio efo'ch ffôn symudol mwyn logio'r prawf ac hefyd rhoi cerdyn tystiolaeth i chi bod chi wedi cynnal. Fydd nhw hefyd yn rhoi sticeri barcod i chi sy'n angen i chi rhoi'r staff sydd yn cynnal y prawf. Bydd llawer o staff yn yr adeilad yn dangos i chi lle i fynd a wedyn byddai chi'n mynd tuag at Neuadd PJ. Fydd digon o staff i gael i gwirio bod chi wedi wneud y camau cofrestru'n gywir ac yna, jyst cyn i chi fynd mewn i'r Neuadd, bydd aelod staff arall yna jyst i gwirio popeth a gofyn i chi sanitiso'ch dwylo unwaith eto. Fyddai chi aros wedyn ar ôl sanitiso tan bod aelod staff tu fewn i'r Neuadd yn dangos cerdyn gwyrdd i chi. Wrth gerdded trwy'r Neuadd, fydd y staff yma yn dangos i chi i pa flwch i fynd iddi. Unwaith chi'n cyrraedd y blwch yna, fydd aelod staff yna i'ch cynorthwyo i gwneud y prawf. Peth cyntaf sy'n angen chi'n gwneud yw tynnu'ch masg ac yna chwythu'ch trwyn. Ar ôl gwneud hyn, fydd angen chi sanitiso'ch dwylo eto cyn agor y pecyn swab. Mae cyfarwyddiadau i gael ar y wal i ddangos sut mae'n gwneud y prawf a fydd y staff hefyd yn gallu helpu os bydach chi unrhyw cwestiynau. Ar ôl agor y swab, fydd angen chi cymryd sampl o cefn eich gwddwg ac hefyd fyny'ch trwyn. Pidwch yn poeni os mae'n teimlo bach yn od, mae'n jyst yn naturiol a mae'n dangos bod chi wedi gwneud y prawf yn iawn. Ar ôl dychwelyd y swab i'r aelod o staff, fydd angen chi wedi sanitiso'ch dwylo unwaith eto a rhoi sticeri barcod i'r aelod o staff. Cadwch y cerdyn mawr gwyn, hwn yw'r tystiolaeth bod chi wedi cael y prawf yna. Ar ôl gwneud hyn, chi'ch chi rhoi'ch mwg yn ôl arno ac yna gadael ac aros am y canlyniad. Dyla'r canlyniad cyrraedd o fewn dwyawr trwy neges destun. Newch yn siŵr bod chi'n bwcio 2 prawf o le 3 diwrnod o wahaniaeth rhwng ei gilydd. Diolch yn fawr.